Sentru Nasionál SEGA, CNC, servisu hamutuk ho ZISAUB, realiza diseminasaun arkivu istóriku CAVR ba estudante universitáriu no sosiedade sivíl sira. Atividade diseminasaun arkivu istóriku husi CAVR no ZIS ba estudante universitáriu no sosiedade sivíl sira realiza iha salaun CNC Balide, Dili, sesta-feira, loron 21 fulan Janeiru tinan 2022. Diretór CNC, Hugo Maria Fernandes hateten, tinan ida-ne'e CNC sei iha programa boot tolu, kompostu husi kultura, patrimóniu, kualidade, jéneru no inkluzaun. Tinan ne'e ita iha programa boot tolu. Ida mak programa kona-ba kultura i patrimóniu. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba atividade sira hanesan ohin ne'e. Atividade sira ne'ebé mak iha relasaun kona-ba peskiza istóriku, arkivu istóriku, edukasaun, ne'e tama iha programa boot kultura i patrimóniu. Ida programa segundu mak programa ida inkluzaun, igualdade de jéneru i inkluzaun sosiál. Ida-ne'e mak CNC nia programa sira ne'ebé mak iha relasaun ho programa reparasaun. Oinsá maka buka ema lakon sira, reunifikasaun família, fó apoiu ba sobrevivente sira, koopera ho sosiedade sivíl, ne'e ita tama ba programa segundu, programa inkluzaun sosiál, igualdade de jéneru, inkluzaun sosiál. Ida programa terseiru mak ita iha programa boa governasaun i jestaun institusionál. Ne'e ita ko'alia kona-ba finansas i rekursus sira seluk ne'ebé mak CNC. Atividade sira ne'ebé mak relasaun ho istóriku, hanesan peskiza, edukasaun, no fó apoiu ba sobrevivente sira, koopera ho sosiedade sivíl sira. Tinan ida-ne'e, CNC hetan fiar husi kurríkulu istória atu universidade sira hetan matéria istóriku ba fakuldade hotu-hotu. Entretantu, Manuel Viegas hateten, workshop ne'e aumenta koñesimentu. Ha'u-nia, ida-ne'e orgullu tebes bele ita rona, ita bele partilla ne'e informasaun barak husi Sentru Nasionál SEGA kona-ba istória sira, uluk-uluk sira. Oinsá atu fó motiva ita, fó ita aumenta ita-nia hatene kona-ba istória sira tanba ita ne'ebé foin-sa'e tenke hatene istória sira kona-ba ita-nia boot sira uluk ne'ebé mak oferese sira-nia an ba luta iha nasaun ida. Manuel rekomenda ba CNC atu promove di'ak liután istória sira ne'ebé mak arkivu ona iha munisípiu, suku no sosiedade sira atu hatene istória rai ida-ne'e nian. Atividade ne'e partisipa husi estudante universitáriu sira mak hanesan Universidade Orientál Timor Lorosa'e, UNITAL, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Universidade da Paz, UNPAZ, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.